Ŋmɛnɛ wɔyɛ Wisdom Boxing Gym yɛ Ga Mashie. Ni wɔkɛ yoo kpana kuku bɛ ebagba sane. Mɔ ni kɛ mi wo boxing mli ji Coach Ofori Asare. Efee akɛ be ni ekɛ mi bawo boxing mli lɛ, no mli lɛ mifeɔ sports momo. Miyɛ football mli kɛ nibii dani. Atsɛɔ mi Coach Ofori Asare. Miji head coach kɛha Wisdom Boxing Club. Mi nɔŋŋ ji head coach kɛha Ghana national team lɛ. Boxing nɔmɔ jeee gbeyeishemɔ ni. Ekolɛ mɔ ko baakɛɛ bo akɛ abaa-apra bo, mɔ ko baakɛɛ abaa-apra bo, mɔ ko baakɛɛ abaa. Shi kɛ okwɛ lɛ, nakai baakɛɛ nɔ boxing lɛ, obaaye oye. Minɔ 42, mi lose two. Nyɛhaa ni oblayei abii lɛ, jeee football lɛ pɛ, aloo nyɛbaanyiɛ skit lɛ nɔ. Mɛi komɛi baa-introduce nyɛ ewo wii mli. Nyɛmɔ basabasa mli, daabi. Nyɛkɛ nyɛhe awo mli. Kɛ okɛ ohe wo mli lɛ, kɛ mitsɔɔ bo he ni boxing kɛ mi eshɛ bianɛ. Kɛ wɔna wamɔ fioo lɛ, efee akɛ nibii ni wɔbaafee lɛ, mɛi baa-surprise. Women caucus in parliament, women organizations, ni amɛnyɛɔ amɛwaa yei. Wɔkpa amɛ fai koni amɛnyɛ amɛbawa wɔ, koni wɔwo yei a-boxing nɔ. Gyms pii ni yɔɔ Ga fɛɛ amɛyɛ yei boxers. Miida nyɛ shi akɛ nyɛfee be nyɛkwɛɔ Nɔ Ji Onɔ TV. Afole lɛ aye nɛ.